Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantikon iani gitalgipa video-ona. Angni biming Grewel Bima Rakong aro na·simang nienga angni YouTube channel Christian Kurang. Da·alni ia video na·simangna pope maikai ong·baaha iani gimin agangen. Video-ko namnika ong·ode like ka·atbo, share ka·atbo aro ia channel gital ong·ani senggipa sakantikon anga mol·molatenga channel-ko subscribe ka·e dakchakatpachina. Video-ko a·bachengatna hai. Catholic toromo pope maina donga, maikai ong·baaha, da·al ia video anga na·simangna talatangen. Beben skanggipa pope watata Peteran ong·bachengaha aro uko Gitel Jisuan mondoliko nirikna mondolini bilko man·na gita seokaha ine Baibelo pangchake anga na·simangna aganangen. Johan odhai 1 pod 42-o agana, unon ua uko Jisuona rimbaaha. Jisu uko nitate una aganaha, na·an Johanni depante Simon ong·a, nang·ko Kepas minggen, iako pe·skaode Pitor ba ro·ong ong·a. Iano Gitel Jisu Simonko nikarin uko ro·ong ba rong·brak ine mingaha. Maina ua an·tangni mondoliko rong·brakosa rikgenchim, jeko pilak a·gilsakni ba a·ningni bilrang pe·na man·jawa. Mati odhai 16 pod 18-o an·ching poraina man·a. Anga nang·na agana, na·a Pitor aro ia ro·ongni kosakon anga angni mondoliko rikgen, aro sia an·tangan iako amjawa. Beben ia kattarangchi an·ching uina man·a, Jisu an·tangni mondoliko watata Pitoro rikgen ine. Iarangsan ong·aigija anga Baibilni gipin kattarangkoba ra·bana, jeo watata Pitorni skanggipa pope ong·ani sakkirang ong·gen aro na·simang rongtalen ma·sina man·gen. Watata Pitoran pilak mondoliko nirikna seokako man·aha ine Johan odhai 21 pod 15, 16 aro 17-o agana. Mipring cha·manon Jisu Simon Pitorna aganaha, Johanni depante Simon, iamangna bate na·a angna ka·sabatama? Ua una aganaha, oe Gitel, anga nang·na ka·saa ine na·an uia. Ua una aganaha, angni mes bi·sarangko nirokbo. Gnigipa changna ua una agantaiaha, Johanni depante Simon, na·a angna ka·saama? Ua una aganaha, oe Gitel, anga nang·na ka·saa ine na·an uia. Ua aganaha, angni mesrangko nirokbo. Gittamgipa changna ua una aganaha, Johanni depante Simon, na·a angna ka·saama? Pitor duk man·aha, maina changgittamna kingking ua uo sing·aha, na·a angna ka·saama? Ua una aganchakaha, Gitel, na·a pilakkon uia, anga nang·na ka·saa ine na·an uia. Jisu una aganaha, angni mesrangko nirokbo. Ia agangimin Baibilni kattarango an·ching rongtalen uina man·aha, Gitel Jisu an·tangni mes bi·sarangko ba an·tangni manderangko watata Pitorko nirikchina didiaha. Beben Jisu Pitoro changgittamna kingking sing·aha, iamangna bate na·a angna ka·saama ine sing·ania Pitorni Jisuko changgittamna kingking ku·rachakania Pitorni Jisuko do·o gisikna skang changgittam jechakaniko gisik ra·ata. Aro iako gisik ra·an baksa Pitorni Jisuko ku·rachaka changantian Jisuni an·tangni mesrangko Pitorna nirikchina agananikoba ba didianikoba nikna man·a. Iarangna agreba Pitor an·tangan Jerusalemo skanggipa 50 AD bilsio melani ong·o parakaha, uan mondoli gimikni bilko man·rikaha ine. Ia kattarangko an·ching Watatarangni Kamrango odhai 15 pod 7, 8 aro 9-o poraina man·a. Bang·en jegrikani ja·mano Pitor chakate uamangna aganaha, jongadarang, gipin jatrang angchi nama kattako knae bebe ra·na man·na gita Isol skangonin na·simangoniko angko seaha. Iako na·simang uia. Mandeni ka·tongko uigipa Isol an·chingna gitan uamangnaba Gisik Rongtalgipako on·e namnikpaaniko mesokaha. An·chingni aro uamangni gisepo dingtanggrikaniko ua dakjaha. Maina uamangni ka·tongrangkoba bebe ra·achin rongtalataha. Iano gipin jatrangni Kristian toromko ra·anina, Jisuo bebe ra·anina tom·bimongani ong·aha. Maina Parisirangoni Jisuo bebe ra·giparang aganachim gipin jatrangko bigil rasotna aro uamangko Moseni niamko manina ge·etna nanga ine. Ia Jisuo bebe ra·giparangni kattako kosako Baibiloniko poraibagimin gita Pitor an·tangko parakataha. Gipin jatrang angchi nama kattako knae bebe ra·na man·a gita Isol skangoni na·simangoniko angko seaha ine. Aro iako parakatan baksa Isolni segimin ong·ani bilo gipin jatrangna Moseni niamko on·aniko rakenchampengaha. Aro gipin jatrangna Moseni niamko on·aniko jegalaha. Ia Moseni niamko gipin jatrangna on·aniko jegalaniko nike ua melanio Pitor mondolini pamong ong·ani bilko man·rikaha ine pilakan uisrangaha. Iarang Baibilni kattao pangchake Katolikrang watata Pitoran mondolini bilko ba pamong ong·aniko bebe ra·a aro Baibilba indaken sakki on·a. Pitoran skanggipa mondoliko nirikani ba pamong ong·ani bilko man·aha ine. Beben da·onaba Katolikrango Pitoroni a·bachenge uni ja·man Pop ong·rikgiparang dongenga. Pitor Romo Nero rajani somoio 70 AD bilsio toromna so·otako man·aha. Uko chisolo bikpile datkapaha. Pitorni ja·man Linusko Pop ong·na seokaha aro da·onaba Katolik mondolio Pop donga aro ian maming gualani ong·ja. Ripengrang, angni Baibiloniko aganbagimin kattarang Pop ong·baania mandeni namnikachi ong·bahama ba Jisuni namnikachi ong·baha iako mesokaha. Anga ka·donga, da·ode na·simang uigenok Pop maikai ong·baha, iarang baksan da·alna donsogimin kattarang bon·aha. Anga ia channel-o Kristiano bak nangpagipa kattarangko na·simangna ra·baronggen. Namnika ong·ode video-ko like ka·bo, share ka·bo aro ia channel gital ong·a. Nisoenggipa sakantikon anga indake mol·molata, channel-ko subscribe ka·e dakchakatpachina. Bon·kame pilakkon mitela aro pilaknan Jisuna rasong.